Биджелты Берта. Национ телеуынынады эфиры хабӕрттӕ нӕ республикӕйы абон цы рцыд, уый тыххӕй уын радзурдзынӕн ӕз, Биджелты Берта. Фӕрнӕйдзаг ут! Сывӕллӕтты хӕдзар Виктория-йы ӕндӕр ранмӕ кӕй ластой, уыцы кӕугӕ хъомылгӕнинӕгты кадрты ӕхсӕнад базмӕлын кодтой. Цӕмӕн афтӕ рауад, уый абон сбӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Цавӕр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы офицерты чи фӕнадта, уыцы цӕгатирыстойнаг дыууӕ сержантмӕ? Ууыл та абон дзырдтой Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны. Азымджын сты ӕви нӕ, бӕрӕг нӕма у. Культурӕйы къабазы ивддзинӕдтӕ. Культурӕйы къабазы ивддзинӕдтӕ театр Сабийӕн снысан кодтой ног аивадон разамонӕджы. Чи у ӕмӕ куыд араздзӕн йӕ куыст театры, уый радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Сывӕллӕтты хӕдзар Виктория-йы хъомылгӕнинӕгты хуры тынмӕ кӕй раивтой, уый ӕхсӕнад базмӕлын кодта. Адӕм быцӕу кӕнынц, социалон хызӕгты цы кадртӕ фӕзынд, уыдоны фӕдыл. Уым сывӕллӕтты ӕхсӕвыгон кӕугӕйӕ ласынц ног бӕстыхаймӕ. Уӕвгӕ, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ бирӕ хӕттыты дзырдта, дыууӕ уагдоны ӕнӕбаиу кӕнгӕ кӕй нӕй. Уый уымӕн, ӕмӕ Викторияйы сывӕллӕттӕ ӕнӕмбӕлгӕ уавӕрты кӕй цардысты. Цӕмӕн афтӕ дардтой сӕхи хъомылгӕнинӕгтӕ, уый та базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дӕ хызынӕй дӕ дзаумӕттӕ сис ӕмӕ бахуыссӕн кӕн. Ног цӕрӕнбынӕттӕ цӕттӕ сты ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ ног хицӕуттӕм. Алинӕ Измайловайы гуырӕн бон ӕмӕ ног бӕстыхаймӕ цы бон балыгъдысты, уыдон баиу сты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ сывӕллӕтты хӕдзар Виктория-йы цӕуын нӕ фӕндыд, фӕлӕ сын ам дӕр ӕвзӕр уавӕртӕ нӕ бацӕттӕ кодтой. Изӕрдалынгты сывӕллӕтты ног бӕстыхаймӕ куыд ласынц, уыцы видеокадртӕ знон уайтагъд апарахат сты интернеты. Социалон хызӕгты адӕм ӕнӕрынцойӕ фыстой сӕ хъуыдытӕ. Цӕмӕн кӕуынц, ӕхсӕвыгон сӕ цӕмӕ ласынц ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма сывӕллӕттимӕ карз ныхас кодтой, кӕнӕ та семӕ исчи ӕвзӕр дардта йӕхи. Уый тыххӕй бафарстам хӕдбар психологы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ фаг нӕ бакуыстой. Сывӕллӕттӕ та кӕм ӕмӕ кӕимӕ фӕцӕрынц, уыдоныл сахуыр вӕййынц. Иу ранӕй сӕ иннӕмӕ куы ласай, уӕд сын уый зӕрдӕтӕ къахы. Возможно, что-то упустили, скорее всего. Чи зоны, ӕмӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ ауагътой. Сывӕллӕтты кӕуын ӕмӕ цъӕхахст хъуамӕ ма федтаиккам. Иннӕрдыгӕй та уый диссагыл ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауыл банымайӕн нӕй. Адӕймаджы психологи куыд у, афтӕ рауад. Сывӕллӕттӕ сахуыр сты иу ран цӕрыныл. Ацы хӕдзар сын уарзон у. Ӕндӕр ранмӕ сӕ цӕуын кӕй бахъуыд, уый сын сӕ зӕрдӕты ӕрхӕндӕг ӕнкъарӕнтӕ бауагъта. Ахӕм уавӕрты бирӕтӕ сӕ цӕссыг нӕ бауромынц. Ног ран сӕхи куыд ӕнкъардзысты, зӕгъгӕ, фарстӕн Хурытӕны директормӕ ӕрмӕстдӕр иу дзуапп ис. Сывӕллӕттӕй алкӕй дӕр зоны, алкӕуыл дӕр сӕ куыд йӕхионыл йӕ зӕрдӕ афтӕ рисы. Фидарӕй зӕгъы, алы хъомылгӕнинагмӕ дӕр ӕмбӕлгӕ цӕстдард уыдзӕн, йӕ уды хъарм сын ничи бавгъау кӕндзӕн. Этих детей я давно знаю. Очень много мероприятий республики. Ацы сывӕллӕтты ӕз рагӕй зонын. Хуры тыны сывӕллӕттимӕ иумӕ бирӕ мадзӕлтты архайдтой. Кӕрӕдзимӕ дӕр зонгӕ сты ӕмӕ сын ӕнцондӕр уыдзӕн ног ран фӕцахуыр уӕвынӕн. Мӕнӕн та се ппӕтыл дӕр мӕ зӕрдӕ риссы. Куы сӕ ӕрбаластой, уӕд сыл не ппӕт дӕр бацин кодтам. Сывӕллӕттӕ сын тыхджын къухӕмдзӕгъд сарӕзтой. Уайтагъд къордгай адих сты. Уӕдӕ хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ чи сты, уыдоны нӕ дих кӕнӕм. Иу къорды вӕййынц. Кӕд знон кӕугӕ кодтой, уӕд сӕм ныр бакӕсут, иууылдӕр худынц ӕмӕ, раст цыма хи хӕдзары сты, сӕхи афтӕ ӕнкъарынц. Ай та у сывӕллӕтты хӕдзар «Виктория». Сывӕллӕттӕ кӕм цардысты, уыцы бӕстыхай цалдӕр азы размӕ меценаттӕ сарӕзтой. Ис дзы хорз уавӕртӕ, ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Уый иннӕ бӕстыхӕйттӕй зӕгъӕн нӕй. Сарӕзтой йӕ 1962 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕсгай азтӕ бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыдысты. Зӕгъӕм, хӕринаггӕнӕн корпусы къултыл хъуына фӕхӕцыд, агъуыстыты уымӕлы тӕф. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Хуыздӕр уавӕры не сты иннӕ агъуыстытӕ дӕр. Сӕ хъомылгӕнинӕгтыл дзургӕйӕ, сывӕллӕтты хӕдзары Викторияйы кусджытӕ ӕмбарын кӕнынц, Сабиты ӕнӕмӕнг хъуыд хуыздӕр уавӕрты ӕрцӕрын кӕнын, фӕлӕ сӕ тыххӕй ничи ласта. Хочу обратиться к пользователям соцсетей. Фӕнды мӕ социалон хызӕгтӕй пайдагӕнджытӕм фӕсидын. Уыцы фыстытӕ куы бакастӕн, уӕд дзы бирӕтимӕ ахӕй дӕр разы нӕ дӕн. Стӕй дзы цъыфкалӕн ныхӕстӕ дӕр нӕ хъуыд. Ӕппӕт хъуыдытӕ дӕр ис ӕмбӕлгӕ ӕвзагӕй фыссӕн. Бирӕтӕ хъуыддаг лӕмбынӕг нӕ зонынц. О, сывӕллӕттӕ куыдтой, фӕлӕ сӕ бамбарӕн ис, уӕхимӕ сӕ бынаты ӕвӕрут. Карджын адӕймаг дӕр ма уал азы иу ран куы фӕцӕры, уӕд уымӕн дӕр зын куы вӕййы ӕндӕр ранмӕ цӕуын. Ам та сывӕллӕттӕ сты. Викторияйы хицау Даураты Марат йӕхӕдӕг бацархайдта сывӕллӕттӕн ног ӕмбӕлгӕ цӕрӕнбынат бацагурыныл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын ам се нӕниздзинадӕн тӕссаг уыд. Ахӕм уавӕрты гуыбыннизӕй фӕрынчын кӕнынӕн дӕр бирӕ нӕ хъуыг. Хъыг ын у, хъуыддаг бӕлвырд чи нӕ зоны, уыдон интернеты хъаугъа кӕй расайдтой. Насколько мы знаем, вчера вечером именно отсюда увозили детей, и в соцсетях появилось видео, где их перевозят в темное время суток, дети плачут, есть возмущение за кадром. Чем вы это объясните? Я уже объяснял тем, что по техническим причинам у нас произошла задержка. Не по чьей вине, абсолютно. Дети должны были в 6 часов вечера выехать вот именно с этой территории, отсюда. Здесь их ожидал автобус. Мы задерж... Дети знали об этом, что значит, выезжают они. Весь день бегали, прыгали, играли в бадминтон, футбол. Но, повторяю, это дети. И когда они с кем-то расстаются, они плачут. В данном случае они расставались с тем зданием, с тем домом, в котором прожили достаточно много лет. Но еще раз объясняю, что данный переезд обусловлен несколькими проблемами, которые на сегодняшний день не представляются, не имеют возможности, мы не имеем решить. Выезжая, дети поплакали, я вместе с ними. На этом сели в автобус и уехали. В темное время суток из-за того, что мы примеряли новые вещи. Не вижу в этом никакого криминала. Даураты Мараты ныхӕстимӕ разы у республикӕйы сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг Кокайты Артур дӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ рагацау ныхас кодтой, цӕттӕ сӕ кодтой ног цӕрӕн бынӕттӕм кӕй ацӕудзысты, уымӕ. Семӕ куыстой психологтӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр хъомылгӕнинӕгтӕ автобусы куы бадтысты, уӕд бирӕтӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой. Детей детского дома «Виктория» перевезли, как все знают. Сегодня они уже находятся здесь, мы тоже с вами сегодня находимся здесь. Сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы хъомылгӕнинӕгты ӕндӕр ранмӕ раластой. Абон сты Хуры тыны. Мах дӕр семӕ стӕм. Куыд уынӕм, афтӕмӕй иууылдӕр фӕцахуыр сты. Сӕхи хорз ӕнкъарынц, ныридӕгӕн дӕр кӕрӕдзиуыл фӕцахуыр сты. Раздӕр зонгӕ кӕй уыдысты, уый дӕр сыл хуыздӕрырдӕм фӕзынд. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕны. Ивддзинӕдтӕ хъуыды сты. Сидзӕр сывӕллӕтты нымӕц къаддӕр кӕны. Дыууӕ сывӕллӕтты хӕдзары дарын нӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ сӕ баиу кодтой, хуыздӕр уавӕртӕ кӕм ис, уыцы бӕстыхай. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд промышленнон районы цӕрдзысты, уӕддӕр сӕ ном хуыздӕр уыдзӕн. Решение принималось не спонтанно. Решение было принято после проведения подробного и глубокого анализа. И Уынаффӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ рахастам. Хъуыддаг бӕстон сбӕрӕг кодтам, скодтам ӕмбӕлгӕ анализтӕ. Уавӕрмӕ куы ркастыстӕм, уӕд уый фӕстӕ иууылдӕр иумӕ ӕрныхас кодтам. Сӕйрагдӕр у, сидзӕр сывӕллӕтты нымӕц къаддӕр кӕй кӕны, уый. Зӕгъӕм, 2015 азы сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгты 258 уыдысты, ныртӕккӕ та 97 сты. Уыдонӕй ацы аз каст скъолаты фӕуыдзысты 20 сывӕллоны. Уыдон дӕр дарддӕр сӕ царды кой кӕндзысты. Ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ кӕсынц сӕ ног агъуыстытӕм, зилынц сӕм, сӕ дзаумӕттӕ сӕ бынӕтты ӕвӕрынц. Хъаст кӕнынц ӕрмӕст хуры тыны Wi-Fi кӕй нӕй, ууыл. Зӕронд Викторияйӕ та сӕм уыд. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы гарнизоны тӕрхондоны та абон дарддӕр кастысты Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Асланы хъуыддагмӕ. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй сӕ азымджын кӕнынц Цхинвалы цыппӕрӕм гарнизоны офицерты фӕнӕмынӕй. Абон тӕрхондоны радон ӕмбырд кӕронмӕ ахӕццӕ. Йӕ архайджытӕ фӕстаг хатт бацархайдтой сӕ рӕстдзинад бафидар кӕныныл. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр уыдысты ӕмбырды ӕмӕ сын дӕттӕм ныхасы бар. Рӕстӕг дыууӕ сахаты. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон гарнизоны тӕрхондонмӕ та ногӕй адӕм ӕрбаивылдысты. Ӕгас Цӕгат Ирыстон дарддӕр йӕ хъус дары ацы уголовон хъуыддагмӕ. Адӕмы уырны, слестгӕнджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр Сланты Арсен ӕмӕ Ӕлбегаты Зелимы ныхмӕ сты, уый. Азымджын сӕ кӕнынц, дыууӕ офицеры кӕй фӕнадтой, уый тыххӕй. Фарсхӕцджытӕ ууыл разы не сты. Нӕ Ирыстоны фӕсивӕд сты ӕгъдауджын мӕ кадджын лӕппутӕ. Мӕ кӕмдӕр фсады вӕййы ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ офицертӕ дӕр сӕхи раст нӕ фӕдарынц. Мӕ нӕ лӕппутӕ чи сты, уыдон сӕ тырыса уӕлахиз дарынц. Мӕ сын уастырджи сӕххуыс кӕнӕг сӕ хъуыддӕгты мӕнӕ досы хъуыддаджы мидӕг. Мӕ рӕздзинад хъуамӕ уа. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕнаххос сӕ нӕ кӕнын, нӕ, фӕлӕ уыйбӕрц ӕфхӕрддзинад цӕмӕй райсой, уый сын не мбӕлы. Ӕмӕ мӕ фӕнды хой ӕмӕ суды тӕрхоны лӕг дӕр ӕмӕ паддзахадон аххосджынгӕнӕг дӕр хъуамӕ ӕрцӕуа иу хатдзӕгмӕ ӕмӕ уыцы кӕстӕрты рауадзой, сӕ цард сын ма халой. Хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр ныддӕле-уӕле ис. Бархъахъхъӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ хъыгдардбаййафджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты сӕ ныхӕстӕ нӕ фӕиннӕрдӕм кодтой. Абон ма уый уӕлдай хатт рабӕрӕг. Зӕгъӕм, хъыгдардбаййафӕг Зайнудиновыл сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕз уӕззау цӕфы суад. Фӕлӕ йыл цалдӕр цъӕрӕмӕхсты йеддӕмӕ нӕ уыд. Ныццавта, дам, йӕ Ӕлбегаты Зелим. Куы йӕ бафарстой, афтӕ куыд, зӕгъгӕ, уӕд Зайнудинов йӕ буар чысыл ма бахъӕуа ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй конд рахуыдтаид. Иннӕ фарста, Катрич дам-думтӕ цӕмӕ дзуры? Абон иу хуызы, райсом та ӕндӕр. Фӕстӕдӕр ӕй йӕхӕдӕг рахъӕр кодта, чидӕр ӕй тыххӕй афтӕ дзурын кӕны. Стӕй уалынмӕ Катрич ӕрбасатар ис. Афтӕмӕй уый у сӕйраг ӕвдисӕн. Ахӕм митӕ акодта Патик дӕр, уымӕн дӕр йӕ ныхас дывӕр у. Уӕдӕ Зайнудинов дӕр ӕрмӕст иу цӕфы цъӕхы цӕмӕ бахъаст кодта. Хъахъхъӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый уыд батальоны командӕгӕнӕджы уынаффӕ, ӕмӕ ахӕм дам-думтӕ бирӕ. Сӕ хицауадмӕ хъусгӕ ничиуал кӕны. Ӕмӕ уый ма сын иунӕг вариант уыди мӕ ахӕм митӕй, показательный хабӕрттӕй сӕ дисциплинӕ хӕрдмӕ куыд систой, уый тыххӕй уыцы дело сарӕзтой, уыцы уголовный хъуыддаг. Бархъахъхъӕнджыты уырны, тӕрхондон уынаффӕ рагӕй рахаста. Разныхасы тӕрхонгӕнӕгӕн бауайдзӕф кодтой, хъуыддагмӕ ногӕй ӕркӕс, зӕгъгӕ. Ӕгӕрвӕндон кӕй у, уый тыххӕй ма слестгӕнӕг суанг Ӕлбегаты Зелимӕн йӕ адвокаты дӕр ивын кодта. Уыди йӕм йӕхи адвокат, ам ӕй зонынц иуылдӕр, ардӕм хца хӕссы, афтӕ мын чидӕр адӕм афтӕ дзурынц, зӕй не рхъуыды кодтон. Уыдон иуылдӕр адӕм дзурынц. Мӕ тыххӕйты мын уыцы адвокат адвокаты предлагать кодта ӕмӕ Слестгӕнӕг йӕхи афтӕ кӕй дардта, уымӕй дӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис. Сӕ ныхмӕ тӕрхон куы рахӕссой, уӕд иуӕн дыууӕ азы ахӕстоны фӕбадыны тӕссаг уыдзӕн, иннӕмӕн ӕртӕ. Кӕронбӕттӕны уынаффӕ бӕрӕг уыдзӕн райсом. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ сӕ бынӕттӕ ист ӕрцыдысты барады структурӕты 15 инӕлары. Ивддзинӕдтӕ баййӕфтой мидхъуыддӕгты министрад, ӕфхӕрдтытӕ хӕст кӕныны службӕ, слестгӕнӕн комитет ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад. Президенты указ фӕзынд нӕ республикӕйыл дӕр. Йӕ бынатӕй ист ӕрцыд ӕмӕ ӕндӕр ранмӕ аивтой нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг Дмитрий Гутыряйы. Нырӕй фӕстӕмӕ уал кусдзӕн Дагестаны мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕгӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ цалдӕр регионы президент баивта суанг министрты дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны скъолаты цӕттӕдзинад ног ахуыры азмӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой федералон программӕ сывӕллӕтты спорты чи архайы, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕм. Сӕ фылдӕр сты хъӕуты, фыццӕгӕм сентябрьмӕ хъуамӕ уой цӕттӕ. Адӕмон фронты минӕвӕрттӕн скъолаты уавӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, фӕлӕ дзы уӕддӕр аиппытӕ ссардтой. Цавӕртӕ, уый базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Вот мы сейчас видим, это вот будет у нас будущая душевая для ребят. Раньше это была одна большая, то есть если мы зайдем с другой стороны, то точно такая же душевая будет, но уже для девчонок. Кълӕстӕ, хӕрӕндӕттӕ, спортивон фӕзтӕ, скъоламӕ цы зӕххытӕ хауынц, уыдон. Скъолаты цӕттӕдзинад ног ахуыры азмӕ цы къамис бӕрӕг кӕны, уыдонӕй иунӕг хъуыддаг дӕр нӕ ирвӕзы. Алцӕмӕ дӕр биноныгӕй кӕсынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ цы хъуыддагыл хӕст сты, уымӕ цӕсгомджынӕй ӕрӕвнӕлдтой. Дзырдӕн зӕгъӕм, Ногир дыккӕгӕм скъолайы цӕттӕдзинадмӕ зӕрдӕ ӕппындӕр не хсайы. Кӕд ӕппӕт куыстытӕн цыбыр рӕстӕг лӕвӕрд уыд, уӕддӕр иууылдӕр конд ӕрцыдысты. Хъӕуы ма ӕрмӕстдӕр спортивон залы куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Мах тухӕнӕй мӕлӕм уӕртӕ нӕ директоримӕ ацран. Иууылдӕр куысттӕ махмӕ ӕрхаудысты. Мах первый сентябрьмӕ уыдзыстӕм цӕттӕ. Кӕд Ногиры скъолайы куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, уӕд Мичурины хъӕуы скъолайы та куыстытӕ сӕ тынгыл сты. Басгӕрсты рӕстӕг Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ нӕдӕр кусджытӕ искӕй баййӕфтой, нӕдӕр хӕдзарадон хайады разамонӕджы, фӕлӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъолайы агъоммӕ куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Ремонт уже хъуамӕ первый сентябрьмӕ фӕуой, баззади ма, цӕмӕй линолеум бандадзой, вытяжкӕ скӕной ӕмӕ баскетболни щит дӕр саундзой. Ӕндӕр сӕ уже в основном фӕцис, дзӕбӕх бакуыстой, хъуамӕ фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъола сцӕттӕ уа, спортзал. Нафӕттӕм кусджытӕ фӕкусынц, дӕс сахаты изӕрмӕ дӕр баззайынц, иуӕндӕсмӕ дӕр, ӕмӕ хъуамӕ фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъола спортзал сцӕттӕ уа. Уӕдӕ ма Фарныхъӕумӕ Мустыздӕхы скъолаты дӕр цыдӕр лыстӕг хъуыддӕгтӕ аззад. Цыбыр рӕстӕгмӕ ам раивтой хъармгӕнӕнтӕ, цырӕгътӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Къултӕ сахуырстой, цартӕ ӕмӕ пъолтӕ дӕр афтӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног кусӕнгӕрзтӕм. Спортивон залы ма ӕрфидар кодтой уӕлӕдарӕс ивынӕн, сарӕзтой ма дзы хинайӕн уаттӕ ӕмӕ уазӕгдӕттӕ. Директор йӕхӕдӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы куыстытӕ тагъд ӕмӕ хӕрзхъӕдгонд ӕрцыдысты. Вы знаете, они у нас до ночи работают здесь. Это такие рабочие до 9, до 10, пускай вот завхоз подтвердит. Вот такие рабочие. Басгӕрсты хатдзӕгтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕмӕй сӕ куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн уыд лӕвӕрд ӕмӕ кӕронмӕ хӕстгонд чи не рцыд, уыцы уагхӕлдтытӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ конд ӕрцӕуой. Фылдӕр уайдзӕфтӕ айстой скъолаты алыварс бырутӕ кӕмӕн нӕ уыд ӕмӕ се ддаг бакастӕн кӕмӕн нӕ базылдысты, уыцы бӕстыхӕйттӕ. Все школьные дворы находятся в неухоженном состоянии. Скъолаты кӕртытӕн сӕ дзӕвгар ӕнӕзылдысты. Спортивон фӕзтӕ ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонг не сты, кӕрдӕг дзы карст нӕу, гӕрӕнтӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ не скодтой. Ахуырадон уагдӕтты гӕрӕнтӕ хъуамӕ уой дыууӕ метры, уыцы домӕнтӕн иунӕг скъола дӕр дзуапп нӕ дӕтты. Скъолаты алывӕрсты, ахуырадон уагдӕтты бӕстыхӕйттӕ, ӕдасдзинады домӕнтӕ, санитарон уавӕр ӕмӕ медицинон ифтонгад куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ уой. Ног ахуыры азы къӕсӕрыл скъоладзаутӕ хъуамӕ зӕрдӕрайгӕйӕ бакъахдзӕф кӕной. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Театр «Саби» коллективы базонгӕ кодтой сӕ ног аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбегимӕ. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг дӕс азы фӕкуыста бӕхты театр «Нарты». Йӕ ног бынат йӕ размӕ ӕвӕры бирӕ хӕстӕ. Фыццаджыдӕр, ног спектакльтӕ, гастрольтӕ. Фӕнды йӕ репертуармӕ ногдзинӕдтӕ бахӕссын, цӕмӕй ӕнӕмӕнг сабиты зӕрдӕмӕ цӕуой. Уымӕй уӕлдай ма Гӕлӕуты Аслӕнбег фӕнд кӕны театр нырыккон техникӕйӕ сифтонг кӕнын дӕр. Сабиты театр уыцы къӕпхӕн, ӕнӕ кӕцыйӕ адӕймагӕн уый фӕстӕ фидӕны зындӕр уыдзӕни ӕмбарын театры аивад. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ бацархайдзынӕн ӕппынкъаддӕр уымӕй ныфс дарын мӕхӕдӕг мӕхицӕй, бацархайдзынӕн, цӕмӕй абоны онг ацы театры цы хорздзинӕдтӕ уыди, цы ӕгъдау дзы ис, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах нӕ фесафдзыстӕм, фӕлӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны чырыстӕттӕ мысынц Мады Майрӕмы амӕлӕты бон. Уырыссагау ацы бӕрӕгбон хуыйны Успение Пресвятой Богородицы. Ӕппӕт аргъуанты дӕр арӕзт ӕрцыдысты кадджын аргъуыдтӕ. Бӕрӕгбоны литургия уыд Хъобаны Сыгъдӕг Георгий Уӕлахизхӕссӕджы номыл аргъуаны дӕр. Адӕм бӕстыхайы цӕугӕ дӕр нал кодтой, бирӕтӕ баззадысты дуармӕ. Кӕд ӕмӕ кувӕндон ӕрыгон у, уӕддӕр ын ныридӕгӕн ис хъӕздыг истори. Аразын ӕй райдыдтой дыууын азы размӕ. Йӕ бынат та йын бацамыдта Уӕрӕсейы зындгонд архимандрит Ипполит. Сылгоймӕгты моладзандон аразы фонд Успение. Куыст ма сын бирӕ баззад. Зындзинӕдтӕ ййафынц, фӕлӕ сын меценаттӕ ӕххуыс кӕнынц канд нӕхи республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ дӕр. Ис нӕм ахӕм хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, чи нын ӕххуыс кӕны, уый. Ӕмӕ ӕрбамбырд уӕм ӕмӕ баххуыс кӕнӕм. Цалдӕр азы йӕм фӕндаг скодтам, стӕй уӕд дон ӕрбауагътам. Вот нӕ бон цы у, Мадымайрӕмы фонд уый ӕххуыс кӕны. Абоны бон у стыр бӕрӕгбон. Алкӕддӕр ирон сылгоймаг куывта Сыгъдӕг Мады Майрӕм, баххуыс нын кӕ, мӕ бинонты, мӕ сывӕллӕтты мын бахъахъхъӕн. Сылгоймаг афтӕ куывта. Ӕмӕ абон кӕд ӕнкъард бон у, афтӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ, уӕд зӕрдӕты та ис тынг хъӕлдзӕгдзинад. Уый тыххӕй мӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕй нӕ нӕ ныууадздзӕни. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, дзӕбӕх ут нӕ ног фембӕлдмӕ.